Tok Pisin News Headlines, proudly brought to you by New Guinea Tablebirds. Em i healthy moa long ol narapela. Gutnait nau, dispela em i National EMTV News long Tok Pisin. Police Department i wok bung wantaim Pacific Institute of Leadership na Governance long strongim save bilong ol polis manmeri. Tete moa long 10-pela senior police officer i kisim certificate bilong ol long strategic management na planning, bihain long ol i kisim 1 wik skul. ACP Human Resource Sylvester Kalaut i tok em i gat plan long autim moa wankain training, bai ol polis manmeri i ken lainim ol nupela save long strongim wok bilong ol. Minista bilong Treasury Ian Starkey i bin raun i go long Enga Province wantaim Minista bilong State Enterprise Susindran Muthuvel na Gavana bilong Enga yet, Sir Peter Ipatas. As tingting bilong dispela raun em bilong sekim wanem kain halivim provins bai nidim we gavman i ken givim. Gutpela pasin pren long 1975 yet nau i kam, na long PNG long go het yet wantaim One Belt Policy bilong China, em Prime Minister James Marape i tok bai strong moa yet. Em i mekim dispela toktok long makim bilong 70 Krismas bilong sanap bilong People's Republic of China asde nait. Na em tasol news long Tok Pisin. Gutnait nau. Tok Pisin News Headlines, proudly brought to you by Three Roses Flour. Ol i wokim hia yet long PNG bilong yu na mi.